Entrante awe, nos a sali ku un servisio ku nos a yama duna e siguiente nòmber, e yama Sali Konektá. Ke si abo ta kliente nobo, bo ta bin na Setar pidi un liña di telefòn, ban pone un liña di telefòn, pero bo kier entra na bo kas, nos bisa bo ok, si bo ta bai di akuerdo, mesora nos duna bo un ekipo, un box, nos ta pone akinan asina, bo ta bai ku e modo kinan i mesora yega bo kas, abo tin internet na bo kas, full cover tambe. Esei servisio nobo se yama Sali Konektá. Ta asina ku despues di un rato, ta asina si bo e produkto kinan ta wòrdu bendí, ora ku nos yega na bo kas i ora ku e internet via fiber òf via den e kaso ki ainda unda nos tin cable, e ret di cable te nan, no bo por bo por entreg'é bèk e ora. Eigenlijk nos duna bo ta bo ta bai bo ta bai kuné, anto ora ku e periodo pasa bo tin ku entreg'é o si bo no kier entreg'é e ora bo tin ku paga un suma. Intenshon di dje ta pa manera bo ta bisa na kuminsamentu pa bo sali i ta konektá. I mesora abo bo bai haya un servisio ku speed hopi haltu tambe i abo por kuminsá hasi bo negoshi òf kuminsá hasi bo internet na bo kas. Ke men esei ta e servisio nobo. Loke nos no kier e ora ta, nos kier a logra kuné ta pa nos no kier pa e kliente keda sin internet n'e momento kinan. Ke eigenlijk basikamente nos a baha e wachttijd, bo bisa to, pa un kliente pa loke ta internet na sero. E ta asina ku p'esei nos a breid uit nos netwerk, zòrg pa nos tin hopi cell sites i nos ta trahando tur dia pa pone mas aserka pa ku e intenshon ku tur parti bo tin un tremendo coverage e tipo di servisio aki por traha mesora. Pareu kuné huntu ku un otro aplikashon, abo tin un kompania ku diferente outo anto bo ke manage e outonan, sa unda nan ta, kon nan ta move, onderhoud di dje. Pega e outonan tambe ku via API's bo ta pega ku bo sistemanan paden ku bo duna opdracht òf pa bo wak ki ta pasando ku bo bo fleet pafó. Tambe nos a bin kuné ku un kompania ku yama Geotap. E ta pa e outonan di gasolin, outonan di diesel pero tambe outonan EV's. Si abo tin trucknan di ku negoshi bo tin mas hende ta kore pabia bo ke chun kontrol unda nan ta, kiko ta pasa, mantenshon di nan, etcetera. Tur esei tambe sa bin otro servisio, anto e ta traha riba nos ret di e ret ei ku ta di IoT ku LTE Cat M1 ku tambe nos a bin kuné awokinan pa Aruba. Hecho ret very low power, traha ku sensors i bo por pensa aplikashonnan ku bo por usa e p'e. Logikamente e ta usa very low data tambe, bo tin un prijs mas abou tambe pa e servisio ei mensualmente. Tipo di ser servisio nobo ku nos ke bin riba e ret nobo ku nos a instalá tambe riba nos ret di LTE.